Yog dab teeb niam na. Nej cov nyob tus txhua tiab nej kawg ua nej tsis los qhia thiab ne. Peb tsis tau noj, peb tsis tau pom dua ces tej zaum peb tsis paub thiab. Rooj tshiab lawm ces nej los, rooj tshiab lawm, los los los. Nej ua Hmoob Meskas na. Cov niam tsev na, nej xyuas seb uas lub tais twg tsis muaj nraug haus no ces nej mus txhab rau na, mus txhab rau cov tom qab thiaj li ntawd. Wb nyob ces wb mus ua teb, peb tshaib tshaib plab chaw rog, peb mus noj tau laj. Ua ntej ces koj fawm nco qab txog qhov es nco tshaj plaws. Twb yog ob niag coj me nyuam es lawv mus txiav toov laj los es wb niaj hnub txhoov toov laj ziab es ib hnub mus tuav laj ib nyuag thooj luaj no coj los ua es ib nyuag qe ib nyuag txaus luaj luag qe no noj. Haj yam nco tshaj. Tsuav leej twg tsis tau nraus ces los nraus na. Kuv nco txog qhov muaj ib tag kis hmo ntawd txiv dees los tais nrov tej Nej mus xyuas cov teev choj los txhab rau pem lub tais no. Hais tias kom tag kis wb mus no ces wb mus txog tom ntug teb wb txhob hu, kom xuav tsis hu xwb na. Mus txog tom ntug teb koj thiaj xuav hu txiv lawm. Mas nco txij nco txuag ntshe koj thiaj tsis nco qab. Tsis nco mas kuv nco txog tej niag peb mus nyob xees wb niaj hnub mus ib zaug tuav ib nyuag qab cos es coj los ua rau peb sawv daws noj nco ntsoov. Wb mus ua ke no ces lawv cov ces lawv niaj hnub mus nrhiav ub nrhiav no ces wb niaj hnub, lawv nyob xees Minneapolis, wb niaj hnub nyob hauv tsev npaj tos lawv. Nco tas, nco txog thaum peb mus nyob xees niaj hnub mus tuav toov laj. Laus laus no tsis nco qab thiab. Coj mus zov coj los ua noj. Khawb qos npua los khawb, khawb toov laj los ua, ua txhij txhua, noj qos noj, tsuav tsis tuag. Tsis tuag xwb tiag. Yog koj tab sis koj mus teb chaws tid los es koj twb tsis nco qab kuv, koj twb tsis hnub kuv moo, koj twb tsis kam hu los nrog kuv tham li, kuv nco koj tshaj. Kuv niam tau koj tus hoo li os. Tsis laib koj tus hoo es kuv yuav ua cas hu laib koj na. Me noog pais rau mov noj me noog. Ces kuj muab los koj kuj muab es thiaj laib sib tham, koj tsis muab ces kuv xav nco koj npaum cas xav laus laus nyas lawm niam ntxawm. Cov pab yog sib ncaim hnub twg tsis paub es txij hnub no lawm ntawd es sib muab tau es koj kho siab nyob tsev thiab ces thiaj tau sib tham. Ntau kawg. Ib tug yog tso tus tseg thaum twg. Nyob li koj thiab kuv ces yam hauv niag zaub twb daj daj.